Moram da idem na probu uskoro, je li gotova? Pa i nije. Imam osjećaj da treba, ne znam, nija šta. Možda treba ukrase. Ukrase. Ili šljokice. Šljokice. Slatkice, volim što mi pomažeš, stvarno, ali... Možda sam se malo zanijela. Znam koliko ti je važno da završiš ovu garderobu na vrijeme za Sofinjine plesače. Ovo je bez sumnje najprestižnija narudžba dosad. Ipak, Sofija je muzička diva i njena turneja po Ekvestriji počinje u Canterlotu sljedeće sedmice, što znači da mora imati odjeći najkasnije do prekosutra. Imamo li vremena? Jedva, ali ja radim pod pritiskom. Sve dok sam smirena, bit ću u redu. Oj, dobro, možda da provjeriš šavove i zaštiš dugma na haljinama koje sam napravila za sebe, Alinu i Mrvicu. Jako želim da izgledaju savršeno i treba mi tvoj stručni savjet. Ti mi mnogo pomažeš, kako ti mogu reći ne? Kada ih trebaš? Sutra navečer, na premijeri naše predstave. Ali slatkice dušo, ali i ja kasnim. Šuatam. Pretpostavljam, ako budem imala još nekoga da mi pomogne možda... Hvala. Ti si najbolja sestra, ali ne su tamo. Moj mali poni, moj mali poni, Moj mali poni, od danas moj iskren prijatelj. moj mali poni, Moj život lako ući će on, avantura zabava, s njim je tako svaki dan. Širi ljubav, volite, tvoje snove u javu pretvorit će. mali poni, Mi smo stvarno bliski prijatelji. Zaboga, djevojke, vrijeme je, publika je već došla. Kostime! Ne mogu da vjerujem da divna još nije došla s kostimima. Ima mnogo posla. Ali kako još nije došla? Znala je za ovo sedmicama. Znala je za ovo sedmicama prije, zar ne? Htjela sam da je zamolim stvarno, ali naporno sam radila na ovoj predstavi. Napisala sam i samo za nastri, režirala sama i napravila sam kostime. Ovo je moje vrijeme da zaplistam radeći sve sama. I ja sam zaista željela da ostane tako. Ali htjeli smo da sve bude savršeno. Svi naši prijatelji su došli da gledaju večeras. Na mjesta! Došla sam. Uspjela si. Izvinite što kasnim, ali napravila sam neke popravke na tvojoj originalnoj kreaciji. A užasno sam se namučila s ovim rukavima. To je ipak za prvu predstavu koju si napisala. Pobrinula sam se da tako i bude. Na mjesta! Hej! Da budem iskrena, došla sam što sam prije mogla i donosim vam radosne vijesti. Wow, kakav aplauz! Sva sam se naježila. Čini mi se da su ti se snovi ostvarili, slatkice. Zamisli koji ćeš biljeg da dobiješ za predstavu. Zašto ćeš da ga dobiješ? Za scenariju, režiju ili glumu? Ne zanosimo se. Hodnik je pun prijatelja koji čekaju da nam izraze svoje divljenje i pohvale. Budimo elegantne. Skromne. Otmjene. Evo nas, zvijezde predstave. Možete da nam kažete kako vam se svidjela? Stanite u red. Wow, mislim da bi se svidjelo vašim sestrama. Jeli? Žao mi je, ali morale su da pomognu Divni da završi odjeću za Sofiju i odnesu je u Canterlot ujutru. Čak i Šarenlota? Da, Divna mnogo kasni. Razvedrite se, bilo je super. Donijet ću vam malo punča. Pa barem se svim ponijima koji su ostali svidjela. Da, baš. Što vam se najviše svidjelo, scenariju, režija ili gluma?
Meni su se sviđale haljine. A meni se svidio tekst što si govorila. O, jeli? A koji? Pa, ne sjećam se, ali nosila si roze haljinu od tafta sa mnogo šifona dok si govorila. Odjeća je bila mrak. I meni se svidjela, isto kao i ona sa čipkom i vezenim manžetnama. Predivna. A da, i ta je isto bila lijepa. Je li jedan poli zapamtio nešto u vezi s predstavom, osim haljina? I sve to je jedan ukras. Da. Ovaj veličanstveni ukras je nešto najraskošnije u cijeloj kolekciji. Ali bez glavnog skrivenog boda to je samo, u stvari, pokušavam da na pristojan način kažem veliki promašaj. Barem se sada svi možemo malo odmoriti. Šta je bilo, slatkice? Predstava nije dobro prošla? Ni blizu. O Bože, nešto je bilo loše s haljinama koje sam napravila? Ne, bile su super. I u tome jeste problem. Mislim da ću sada otići da se malo odmorim. Dobro će mi doći odmor. Idem i ja. Kako si mogla? O, divne haljine. Baš mi se sviđaju. Haljine. Svidjele su im se. Zabrinula si me, ludice jedna. Eto, znala sam. Uradila si to namjerno, skrenula si pažnju na sebe. Kao i uvijek, opet sam proživjela 5. rođendan. Molim? Nemoj glumiti da se ne sjećaš. Ili pokušavaš da dokažeš da si bolja glumica od mene. Slatkice, ako sam te nečim uzrujala... Priznaj da si namjerno napravila predobre haljine. Pa mislila sam da ti trebaju dobre. Da, dobre, a ne nevjerovatno dobre. Pa samo sam uradila ono što ti želiš. Ne mogu da vjerujem. Nakon svog mog truda sedmicama, slatkice, donesi mi crvenu mašnu. Ne, pa to nije crveno, to je boje višnje, ne, to je boje cimeta. Pa zaboga, pa sve su crvene. Da porazgovaram s njom, a? Pa nam Sofi neće reći, ako je donije tu crvenu mašnu, nije važno što si napravila, samo je važna ta kreativna crvena mašna. A možda bi bilo bolje da sačekam. Ne mogu ni da spavam. Jesi sretna, sestro? Voljela bih kad bi mogla da poništim sve što sam uradila. Je li još bolje? Šta je sad? Nagradu za najbolji scenariju, režiju i glumu u odličnoj predstavi dobit će Poni njene najbolje prijateljice. Slatkica. Ne idite. Stani, znaš da se moraš da uništiš. Dosta. Princeza Luna, to si stvarno ti ili sanjam? Šta misliš? Pa da razmislim. Spasila si me od luđačkog smijeha divne oblaka. Da, sigurno sanjam. Razumijem kroz šta prolaziš, slatkice.
I ja imam sestru koja često sija mnogo jače nego ja. I s tim moram da se borim. Čeka, vrati se. Luna, jel me čuješ? Hvala ti za to što si uradila. U pomoć, Luna! Luna! Sretan rođendan, slatkice. Sjećam se ovoga, proslava mog 5. rođendana. Odlučila sam da moj ulazak bude veličanstven. Uredila sam se baš kao moja starija sestra. I kad sam bila spremna, otišla sam do stepenice da siđem kao kraljica. A kad sam izašla iz svoje sobe, shvatila sam da je zabava počela bez mene. To je super! I stajala sam na vrhu stepenica i čekala da me neko primijeti, ali samo sam čula... Ove pištaljke su cool. Super, gdje si ih nabavila? Sama sam ih napravila. Svi želite tortu, zar ne? Ja. Najbolja si! A kome treba slavljenica kad imamo njenu predivnu stariju sestru? I tada sam naučila da nikad ne pokušavam biti bolja. A možda nisi čula cijelu priču? Ali rekla si da me razumiješ. Luna! Gdje je slatkica? A sigurna sam da će doći svakoga časa. Aj, umorna sam od čekanja. Bolje da idemo prije nego što se ubijemo od dosade. Koja će sa mnom? Jadna slatkica. Niko je nikad neće da dođe na rođendan nakon ovog promašaja. Nemojte da idete, propustit ćete rođendanske zezalice. Htjela sam da ih sačuvam za kraj, ali... Ove pištaljke su cool. Super, gdje si ih nabavila? Sama sam ih napravila. Svi želite tortu, zar ne? A ja! Kome treba slavljenica kad imamo njenu predivnu stariju sestru? O ne. Sve ovo je bila slatkicina ideja. Ja samo izvršavam njene želje. Divna nije htjela da bude u centru pažnje. Samo je htjela da spasi moju zabavu. Luna? Luna! Da opšijem ogrtače sada ili kad dođem? Mogla bih sada, ali moram da ih prepravim. Kad je ovo bilo? A ako budem čekala da dođem u kantalo da ih opšijem, možda se Sofi neće svidjeti na prvi pogled. Pa čekaj, to je bilo noćas. Sofi je velika zvijezda i sitničarka kad su detalji u pitanju. A ako sve ne bude savršeno? Čudno, a mislila sam da ja trebam brinuti o takvim stvarima. Odustani, divna, prestani s glupostima. Dala si sve od sebe, ništa nisi prepustila slučaju. Sada samo treba da se naspavaš. Nadam se da će sve dobro da proći sutra. Baš neobično da ti to kažeš. Idi da vidiš šta ti budućnost donosi. Da se tvoji najgori predosjećaji ne ostvare, baš kao moj. Ovo je nešto najfinije. Ne! Nešto najraskošnije. Nemoj! Šešir! Ja, izgleda da sam pogriješila. Ali ovo je nemoguće. Sve sam još jednom provjerila. Ovo nije moglo da se desi. Jesi sigurna, duša? Molim vas, morate da mi vjerujete. Poslušajte moju sestru! Ne želim više da gledam! Uvijek 2 put provjerim. Ako ovdje želi da čuje smiješne priče moje bivše vodne kreatorke. Opet provjerim i provjerim i opet. Učini da to prestane, princeza Luna!
ne radim. Probudi me, princeza Luna, probudi me! Divna? O ne, kud je? Nemoj, zakasnila sam. Ona je otišla u Canterlot. Glavno je da odvratite pažnju Divni dovoljno dugo da bi ja opet sve zašla, a da ona ne primijeti. Ako već nismo zakasnili. Ajoj, ne mogu da vjerujem da idemo da vidimo Sofi. Ja sam njen veliki obožavatelj, znam sve njene pjesme. Pokreni svog planija. A, to mi je omiljena. Ma ne putujemo da nju vidimo. Putujemo da spasimo moju sestru od užasne budućnosti. Tako i treba. Kako možeš to da kažeš? Divna to ne zaslužuje. Ne, to je jedna od Sofinih pjesama. Da. Ti stvarno nisi to znala? Ne slušaš njenu muziku? Pa ne volim zabavnu muziku. I 5, 6, 7, 8, pam! Bravo! Super! Veličanstveno! Još jednom, iz početka. Nemojte da se osramotim pred mojom omiljenom dizajnericom. I 1, 2, 3, 4! Morate da nas pustite. Ja sam sestra Sofine dizajnerice. Morate da nam vjerujete. Mala, jedino što ja moram da uradim je da obezbijedim da Sofini obožavatelji ne upadaju po cijeli dan, kao što ste vi. Ali ja nisam obožavatelj. Ja jesam. I ja? Ma ne pomažete. A, to mi se sviđa. Odlične ste, cure. Idemo se napiti vode i vraćamo se za 10. Divna, dođi da mi pokažeš šta si mi donijela. Hajde, Sofi želi da vidi i da ju se svidi. Ovo još malo. Moramo da uđemo unutra, odmah. Dobro, sviđa mi se što sam do sad vidjela. Jel to baš sve, ha? U stvari, sačuvala sam najbolje za kraj. Jaj! Evo ga! Morate vidjeti ove smašne boje cimeta. Svidjet će vam se. Slatkice! Ti je znaš? Samo trenutak. Oj, Bože, ovo je samo san. Zapravo nije. Veoma je stvarno. O, Luna, voljela bi da se ovo nije desilo. Pa šta da radim? Počnimo ovim. Mislim da znam kako možeš to popraviti. Voljela bih da znam za ime Ekvestrije. Kakvi su ovo folovi? I to odmah. Imaš li ti pojma koliko mi je ovaj posao važan? Jesi li ti svjesna šta si ti meni uradila? Ja znam. Bila sam ljuta što si bila u centru pažnje na predstavi, pa sam izvukla glavni šav da bi ti se sve raspalo. Molim? Ali sam shvatila da ne želim da ti upropastim budućnost zauvijek. I došla sam da to promijenim prije nego što bude prekasno. Pa, evo, sve je popravljeno. Molim te oprosti. Stani, šta je ovo? O, vjeruj mi, Sofi će da se svidi. O, divna, ovako ne može. Nećeš da budeš uspješna ako ne budeš naučila da čitaš znakove. A u ovoj situaciji znakovi kažu da nemaš sreće. Obećavam da će vam se svidjeti čim vidite to. Molim vas. O, lijepo je, ali... Pogledajte ves izbliza. O, vidi, a to je delfin. Ovo je sretna životinja.
Oni plivaju sa mnom u mojim snovima. Slatkice, reci mi, odakle ti ideja za delfine? Pa samo sam ih sanjala. Žao mi je što sam te uznemirila zbog haljina. Znam da si mi samo htjela pomoći. O, Slatkice, opraštam ti. Ali nisam uspjela da gledam tvoju predstavu. Možda uspijem da dođem na neku reprizu, a? Ma ne mislim da je predstava bila dobra. Iskreno, kostimi su bili najbolji dio.